Saya nama Stephen Uloy. Ini saya sebagai suku Kenyah Jamuk. Tempat saya tinggal dekat sini, kampung Longsiut, Serongo. Saya kepercayaan Katolik. Nama saya Apuy Enjau. Saya Kenyah Jamuk Longtungan Param, Sarawak. Agama saya Katolik. Ini Kenyah nih dia banyak jenis, dia banyak suku lah. Dekat kampung, setiap kampung itu memang ada berbeza, walaupun dia Kenyah. Tradisi dia, pakaian dia tradisional dengan sampai musik datung utang, ada lagi lutong, macam-macam lah. Untuk Kenyah, suku Kenyah nih kami ada banyak rumah panjang, setiap ikut air baram nih, tepi air baram sampai ke Longsan. Ada dalam 20 lebih kampung lah. Kami ada banyak sub etnik, macam dia ada sampai 70 base. Kenyah ada banyak suku etnik. Contohnya di Baram sini dia Kenyah Jamuk, Kenyah Lepuk Ke, Kenyah Morek, Kenyah Lepuk Tau, Kenyah Lepuk Agak, dan lain-lain lah. Kenyah nih ada tempat dah. Ada kawasan dekat Ulu Belaga, Ulu Baram, dekat Ulu Tinjar. Makanan tradisional nomor 1 lah, daging babi hutan, daun ubi, dan banyak lagi macam kita tumbuh-tumbuhan dekat hutan lagi. Seperti macam pela ada, macam jantung pisang, macam tu semua dengan paku pakis. Kalau bahasa Kenyah yang orang senang faham, bahasa hantaran Kenyah ni yang orang senang faham, bahasa Lepuk Tau. Bahasa Kenyah ni dia agak berbeza. Contohnya bahasa Kenyah Morik dengan Kenyah Jamuk, dia tidak ada sama. Bahasa yang kami selalu guna bahasa Kenyah yang kami hari-hari pakai di dalam rumah kah, di mana kawasan kampung sini. Yang selalu kami guna tu tei kengkeo. Berarti dah bagaimana kamu. You ikuti apa kamu buat. Ini bahasa Kenyah Jamuk yang orang senang paham lah. Jenis Kenyah yang kami gunakan dalam untuk sebagai macam contoh lah itu dalam Alkitab, dia kami pakai bahasa Kenyah Lepuk Tau. Itu bahasa Kenyah yang internasional lah yang kami senang. Semua jenis Kenyah Lepuk Tau ini yang terbaik lah, Kenyah yang diguna pakai. Mau belajar bahasa Kenyah, pertama kali you ngadano. Siapa nama kamu? Kalau Kenyah Jamuk, kalau Kenyah yang biasa dipakai menyeluruh, inu ngadan kok. You ngadano satu, inu ngadan kok. Ya, itu beza dia. Kami Kenyah Longtungan ini selalu pakai you. You itu kamu. You dengar itu apa kabar? You ngadano apa nama kamu? Kerja untuk orang Kenyah ini contohlah seperti buat perahu yang jarang orang buat perahu menggunakan ada satu jenis alat yang kami panggil bikong. Satu bikong suluk, satu bikong kapit. Itu saja yang kerja yang orang Kenyah buat lah. Terutamanya ini kami Kenyah Jamuk. Kerja yang lain seperti berkebun, buat ladang, dan pergi memburu dan menjala cari ikan. Ini kita panggil bikong. Cara penggunaan bikong dan apa fungsinya, pakai buat perahu, satu pakai tebang kayu. Inilah mesin peralatan dari dulu kami pakai sampai sekarang. Kami pun masih pakai dia sekarang. Dia ada lubang ini, ada bertujuan pakai dia ikat tali supaya dia tidak terlepas, itu sebagai safety dia. Nah, jadi cara kita penggunaan dia
untuk buat lubang kayu, itu kayu perahu. Inilah cara dia. Itu bahan barang mesin yang sampai sekarang umurnya ada 200 tahun lah. Sebab ini besi kan, boleh dipakai lama lagi. Mungkin akan boleh pakai seterusnya generasi yang ini. Asalkan jangan hilang lah. Ya, ini lagi satu peralatan. Tengok di karat-karat ini memang sudah ini harta karun lah ini. Kiralah ini harta karun. Dah lama sudah digunakan dari dulu lah. Untuk tebang kayu satu, untuk belah kayu, kayu api, itu 2 fungsi dia. Yang saya pakai ini lagi, ini yang dinamakan saung. Ini saung untuk melindungi dari cahaya matahari satu. Nomor 2, untuk melindungi dari hujan. Itu kegunaan dia. Bahan-bahan dia, ini kita ambil pungut ini dari hutan. Ini daun yang dipanggil silat. Dia punya pokok silat. Tapi yang daun muda yang kita guna, sang. Ini yang dipanggil sang sudah nih. Untuk membuat ini saung. Belum lagi tuh, yang ini dia punya kepala ini diperbuat dari buluh. Ini dari buluh nih. Kita ambil buluh dari hutan, kita belah-belah, jemur, dan anyam. Ini dia punya kepala ini. Lain bahan ini. Dan ada lagi satu, ini belanyat. Belanyat ini pun dari rotan. Kegunaan dia, kita pakai pergi membawa bekalan makanan, membawa peralatan, mau bawa pergi jala, ya ini belanyat. Ini rotan dari hutan, ini rotan yang digunakan Weska. Ya, ini bukan sembarang rotan ini. Jangan pergi hutan sana sembarang saja nampak hutan. Ada jenis rotan yang sesuai ngam. Ini belanyat. Kita boleh masuk ini peralatan kita masuk dalam dah. Ini kegunaan belanyat. Ini lagi satu yang dipanggil, kami panggil tapan. Tapan ini untuk apa namanya, kipas padi untuk membuangkan tangkai-tangkai dan habuk-habuk padi inilah. Yang diperbuat dari buluh juga nih. Ini tapan nih. Tepi dia dari rotan. Ini bahan tapan ini dari warisan dulu kami pakai sampai sekarang. Dari nenek moyang. Buat sendiri juga. Ini satu craft tangan lagi dari orang kampung. Ini pun dari dulu pakai sampai sekarang. Ini dikirakan bakul untuk bawa bahan berat seperti kayu. Dan pakai bawa babi pun boleh kalau ada. Babi, payau lah, rusak, kijang. Ini dari rotan, bukan sembarang juga ini rotan. Rotan ini pun nama rotan dia Wai Bawang. Ini rotan. Tak sama ini. Ini dari Wai Ska. Ini dari Wai Bawang. Ini satu yang kami panggil taing. Tikar, bukan sembarang tikar. Ada tikar tempat tidur. Ada juga tikar padi ini dinamakan tikar padi. Kalau kenya panggil dia taing. Ini taing ini diperbuat dari lain lagi rotan ya. Dia tidak sama rotan dengan ini. Dari bekang tuh tidak sama rotan dengan belanyat. Ini dia punya nama rotan nih Waisa. Nah, ini dia. Satu Waisa dan satu lagi Waisa ringan. Itu jenis. Kalau kita sembarang pakai rotan untuk buat tikar ini tak lama. Ya, ada kualiti tikar juga. Kita pakai ini buat craft tangan dari hasil dari hutan. Apabila kita mau jemur padi, barulah kita gunakan. Sudah diguna pakai, disimpan dalam pubung. Nah, ini jala pakai cari ikan. Ini pun satu. Buat sendiri juga. Ini sudah tali, dia punya tali tansi ini. Ada modern sudah nih. Tapi anyam sendiri. Ini dipanggil engen. Engen pakai membawa padi. Dan kalau masa menuai baru diguna pakai. Dia ada kayu ini supaya dia dapat berdiri, tidak tumbang-tumbang. Yang ini diperbuat dari jelmetong. Ini satu jenis tumbuhan tebing sungai. Ini dipanggil jelmetong. Yang ini saja rotan. Ini engen jelmetong. Apakah nama pakaian tradisional bagi suku kaum etnik kamu dan apakah aksesori yang dipakai oleh kamu? Lelaki punya
dia macam ni. Kalau perempuan punya dia macam ni, dia belakang saja, dia ada setengah sini saja. Kalau yang ni lah kami panggil ni tapung daah. Kalau Kenyah lain panggil dia tapung aloh. Satu topi dia ada, kami orang panggil itu tapung sek. Topi yang ada bulu, dia ada merah kuning, dia ada bentuk sini, dia punya corak depan, dan lagi dia punya bulu-bulu burung lah, macam kenyalang, tajai macam tu. Lepas itu lelaki pakai kalung lah yang manik, dia ada bunga sini. Lepas tu dia punya bersunung, kulit beruang ke, kulit rusa ke orang buat. Sudah tu simpan bulu kenyalang dekat dia punya kulit tu, belakang penuh full. Selepas itu ada abet selapit lah. Dia ada ukiran depan belakang. Lagi satu parang macam parang sek, lah. Pakai orang perang dulu lah. Ketiga macam seleng. Seleng itu adalah kayu tapang masuk. Itu lelaki. Orang dulu orang tua-tua dulu, dia ada dekat telinga sini gigi harimau, gigi kule kan panggil tu, macam puma lah. Pakai orang perang tu dulu, pakai orang ajar sekarang itulah kelembit sama parang, bersunung, topi berbulu tu, dengan selabit abet, dengan beteh, dengan seleng. Dulu orang Kenyah dia ada, kalau perempuan dia telinga panjang. Masih sekarang ada yang masih ada telinga panjang tuh. Saya punya mak pun masih ada sekarang. Dia punya telinga dia. Itu saja yang masih ada sampai sekarang lah. Dulu ada juga tatu tapi sudah mati semualah orang yang ada tatu. Perempuan saja tatu. Contohnya dia buat di tangan, ada corak-corak ikut dia punya keturunan. Dia tidak boleh sembarang itu buat tatu tuh. Itu sebab kami sini tidak sesuka hati membuat tatu dulu lah. Kalau sekarang ini tatu modern lain lah, tatu modern. Macam saya ini bukan tak mau buat tatu, takut buat tatu. Mainan kami dulu masa kanak-kanak memang banyak lah. Mainan anak-anak kampung. Macam gasing. Dulu kami kecil suruh kami orang punya nenek bapak buat itu gasing. Itu gasing bukan kayu yang lembut lah. Dia kayu tapang paling keras lah. Dia berat. Tuh dengan menyumpit pakai bulu kecil. Kalau lawan gasing nih, dia ada grup dah. Kadang-kadang satu orang. You pukul dia punya, dia pukul you punya. Dia akan kasih putar ya kan. Dia kasih pukul dia lah pakai satu ni. Tapi yang kamu tikam ni pun dia akan hidup lagi. Macam tu. Dia akan pusing terus. Ya, kalau dia peng terus tidak hidup, kamu lagi 3 kali kasih pusing sama dia. Jikalau kita mau guna pakai dia untuk permainan, hanya masa nunggal saja. Ini diperbuat dari kayu keras kah, kayu lembut kah, boleh pakai. Tali ini pun diperbuat dari kulit kayu. Ini tali ya. Dia punya kayu talun lah, kulit kayu talun. Ini yang kita buat tali dia. Cara membuat tali ini kita ambil dari hutan, sudah tu bawa ke rumah dan kupas, mau hancurkan dia kecil-kecil, sudah tu kita anyam dia. Tunggu kering dulu lah baru kita anyamkan. Inilah tali yang diguna pakai dulu. Apakah perayaan yang disambut oleh suku kaum etnik kamu dan bilakah kamu merayakan perayaan ini? Dari segi dekat ladang dulu lah. Kalau orang Nugal tanam padi, selepas itu orang akan buat perayaan. Selepas tanam padi itu selamat lepas tugan. Selamat lepas tugan. Nama itu dalam bahasa Kenyah.
Mereka orang akan menari, berlagu, dan macam itu dua tu sajalah. Dia akan buat burak ataupun tuak. Memang mesti ada setiap rumah panjang kami dulu. Setiap rumah panjang tempat pintu ada tajau, tempat simpan burak. Ada lagi yang perayaan paling besar orang dulu masa buang rumput dekat ladang padi. Pas itu orang buat kuih, laki semua tuh. Dia ambil satu bulo, dia orang berbaris bawa tuh, dia orang ada lagu masa tuh. Mau satu hari mereka buat tuh. Dia punya adat dulu lah, ada sekarang. Lepas tuh ada satu lagi macam orang, kalau sekarang macam birthday lah. Dulu ada orang kumpul anak yang belum di berkat macam itu lah. Dia orang kumpul dalam 10 tahun sekali. Kan mereka buat pusau dan ngalak. Itu ramai besar betul tuh. Seluruh Baram mereka akan panggil semua. Kaum Kenyah, suku kaum Kenyah ni dia ada atas bawah, nombor 1, nombor 2, Paren, Panjen macam itulah. Dia orang cakap dulu nama tuh. Yang keturunan yang atas nih, dia ada upacara dia. Dia orang makan pukul gong. Dia ada pengapit 4 orang, pengapit ataupun 5. Mesti ada 2, 6 lah, 6 orang pengapit. Kadang-kadang kalau tak ada orang 4 pun boleh juga lah masa tu. Masa orang kawin. Lepas tu dia ada 7 round dah. Di atas pergi ruai sana, masuk rumah, mungkin ada mereka kasih minum sikit takut haus bah. Selepas tu dia orang turun, ada batang kayu tu 7. Mereka akan ambil parang tu, parang bulu tu, parang sik. Mereka akan potong tu kayu sikit, bagi masuk dalam bekang. Dalam bekang. Selepas tu lagi macam tu lah dalam 7 round tu baru buat dah, baru mereka duduk upacara dia. Dan orang tua akan bagi nasihat lah. Nasihat sampai 4 orang tua nasihat mereka. Lepas tu bebas lah, acara bebas, makan, mengajat, macam tu. Yang dapat minum burang, minum. Kalau tak ada yang minum burang, biasa saja macam tu. Alat musik tradisi kaum Kenyah, jatung utang, sampai sekarang tak ada yang mewarisi itu lagi. Suku kaum Kenyah nama dia oding. Oding talang, orang buat daripada kayu ataupun tumbuhan dekat hutan tu. Lutong dia tu khas untuk perempuan punya. Dia akan main macam ni. Dia ada 6 string, dia akan satu macam kotak lah, tapi dia ada bentuk macam tu. Saya main sapek ni, ini untuk muzik lelaki mengajat lah. Nama dia Suling Apuy, mereka panggil tu. Nama tu sapek untuk lelaki mengajat.
Kayu ni buat daripada adau, kayu adau. Lepas itu mereka orang potong pakai kapak lah, belum ada potong pakai kapak. Mereka tu sudah buat bentuk, tunggu kering 1 bulan baru mereka buat ya. Buat dalam dia, ini yang paling susah buat dulu lah. Yang dalam ini pakai bekong, orang buat perahu, tak sampai sana. Lepas tu mereka ambil tali daripada akar iman kah nama tu dekat hutan. Terdapat buat tu ketat. Kalau ketat dia akan putus. Mesti cun-cun. Orang yang veteran saja dapat adjust tu. Uwai nama ni, rotan. Ini tak sama besar, tak sama tinggi. Dari sana sampai sini halus. Sebab dia ada bunyi dari suara besar sampai suara kecil. Orang dulu sebab tak cukup alat, mereka pakai 3 sajalah. Tapi 3 mesti 2 orang main. Sebab mereka 2 orang main ni baru dia ada kuat sikit bunyi dia. So orang tak dulu kalau menari mesti mau dekat sampai supaya dia dengar. Apabila orang perayaan tu minum tidak, ya sudah bising sikit dia orang akan cakap jangan bising orang menari. Sudah tu dia orang main 2 lah. Yang saya tahu Pandang Larang, jangan usik-usik binatang seperti binatang dalam hutan. Jangan kita ikut di punya suara, nanti dia akan menjadi hantu pula. Dulu amalan yang orang kampung buat dulu tuh, dia sebagai tukang meramal nasib. Itu tidak diamalkan sekarang. Percaya dengan binatang kah, itu tidak diamalkan. Dan banyak lagi yang amalan yang tidak dipakai, bukan dilupakan, tidak digunakan pakai. Macam gong lagi tu, gong lagi. Kegunaan gong paling, sebab ini gong ini paling termahal lah, paling tinggi lah dekat kaum Kenyah. Ini yang barang yang paling berharga lah dekat Kenyah, paling berharga gong. Gong ini untuk kegunaan dia ada yang pakai mereka kawin, ikut keturunan. Kalau ada buat kes di kampung macam orang budak-budak tu ataupun orang gado lah sampai keluar darah, mereka akan bagi dengan bonus 1 ekor babi. Lagi masa sambut menteri ada juga orang buat gong ni. Dia buat macam-macam musik dia lah. Dan ketiga dia pakai, kalau orang meninggal dia akan pukul tu 3 kali. 3 kali pukul. Lepas tu 1 lama, 2 lama, tunggu sekejap, 3 matilah tu. Kalau dia 2 ada kesusahan lah. Ada yang orang sakit dekat kampung kah, ataupun ada orang sesat kah. Sebab orang dulu tak ada lain mah. Pakai ini saja, memang tradisi mereka. Ya, buat masa ini tebaran seperti susah mau cari binatang banyak pupus. Ini pun iklim cuaca pun susah mau tanam padi. Kami lagi cuaca yang tidak menentu. Contohnya kami pergi tanam padi, musim kami mau membakar ladang, musim kemarau tak ada. Nah, itu akan merugikan hasil kerja kami. Lagi satu dari kesan pembalakan ini, kayu pun habis, kena kayu balak, susah mau cari binatang sebab tidak ada bekalan makanan untuk binatang. Ya, apa boleh buat, kita mau pelihara sendiri seperti ayam, babi. Untuk melangsungkan kami punya bekalan makanan, kita paksa pelihara lah. Kerisauan saya lagi macam satu musik lotong yang jarang orang buat sudah. Ada juga tapi jarang mau jumpa mereka. Setiap kampung tak ada, cuma dalam Baram nih cuma 1 kampung saja yang pandai buat main tu barang.
Itu Longslaan Lepuke. Ada juga di Kalimantan lah, mereka Kenyah. Sana memang banyak pandai. Wah, cara mau ingati suku kaum Kenyah. Ya, kita mau belajar bahasa Kenyah, nomor satu lah. Itu mesti mau belajar bahasa Kenyah supaya dapat mengenal Kenyah. Bukan satu jenis Kenyah. Asalkan tahu lah satu dua perkataan kita mau pelajari. Ya, nanti akan orang pergi ke balik kampung mereka, tempat mereka. Apa yang tahu dengan bahasa Kenyah akan bawa pergi. Siapa itu orang Kenyah? Ya, harapan untuk komuniti sini yang kalau boleh ada orang kampung sini kembali ke kampung supaya kampung ini tak akan sunyi lah. Lagi ada sajalah peluang kerja seperti proyek-proyek yang dibagi kampung ini supaya ada juga hasil pencarian kampung lah untuk mencari usaha hidup. Harapan saya orang dapat maju semualah. Memang harus bekerja keras lah macam itu. Ya, nasihat kepada anak muda Kenyah, walaupun semua pergi kerja ke bandar, ingat juga tradisi Kenyah.